A finales del siglo XVIII, en una época donde la religión formaba parte de la vida cotidiana pero no siempre se comprendía profundamente, nació un hombre que terminaría marcando el rumbo espiritual de miles de personas en Estados Unidos. Su nombre era Charles Finney. Pero antes de convertirse en uno de los evangelistas más influyentes de su tiempo, antes de los grandes avivamientos y antes de predicar ante multitudes, su vida era completamente distinta a lo que muchos imaginarían. Finney no comenzó como predicador. Tampoco creció con una fe sólida ni con una formación espiritual profunda. De hecho, durante muchos años, su vida estuvo centrada en algo muy diferente: el pensamiento lógico, el análisis racional y el mundo del derecho. Era un joven inteligente, con una mente estructurada, acostumbrado a cuestionar todo lo que escuchaba. No aceptaba ideas simplemente porque otros las consideraran verdaderas. Para él, todo debía tener sentido, debía poder analizarse, entenderse y sostenerse con argumentos claros. Por eso eligió convertirse en abogado. En ese entorno encontró algo que le resultaba cómodo: reglas claras, sistemas definidos, procesos que podían seguirse paso a paso. El derecho le ofrecía un mundo donde la lógica predominaba y donde cada conclusión debía estar respaldada por evidencia. Era un espacio donde su mente podía trabajar con seguridad. Sin embargo, fue precisamente en ese mismo entorno donde comenzó a surgir algo inesperado. Mientras estudiaba leyes y se preparaba para ejercer su profesión, Finney empezó a notar algo que al principio parecía una simple coincidencia, pero que con el tiempo despertó una inquietud mucho más profunda. Muchos de los principios legales que estudiaba, la justicia, la verdad, la responsabilidad moral, tenían un origen que parecía remontarse a la Biblia. No eran simplemente ideas humanas construidas al azar. Había una base más profunda, algo que parecía sostener todo ese sistema. Esto despertó su curiosidad. Así que decidió hacer algo que, en ese momento, no imaginaba que cambiaría su vida: comenzó a leer la Biblia. Pero no lo hizo como creyente. No lo hizo buscando a Dios. Lo hizo como abogado. Como alguien que analiza un documento. Como alguien que examina un texto en busca de coherencia, estructura y significado. Al principio, su acercamiento fue completamente intelectual. Leía con la intención de entender, de cuestionar, incluso de encontrar contradicciones si las había. Pero a medida que avanzaba, algo comenzó a suceder que no esperaba. Las palabras no se sentían como cualquier otro texto. No eran simplemente narraciones antiguas o enseñanzas morales. Había algo en ellas que parecía ir más allá del análisis. Algo que no solo informaba, sino que confrontaba. Y eso lo tomó por sorpresa. Porque por primera vez en mucho tiempo, Finney se encontraba frente a algo que no podía controlar completamente con la razón. Su mente seguía intentando analizar cada pasaje, cada idea, cada concepto. Pero al mismo tiempo, algo en su interior comenzaba a reaccionar de una forma distinta. Era una sensación difícil de explicar. No era solo curiosidad. Tampoco era simple interés académico. Era una inquietud. Una inquietud que no desaparecía. Que regresaba una y otra vez. Que se hacía más fuerte con cada lectura. Comenzaron a surgir preguntas que antes no ocupaban su mente de esa manera. ¿Y si todo esto es real? ¿Y si Dios realmente existe? ¿Y si hay algo más allá de lo que puedo comprender con lógica? Estas preguntas no eran fáciles de ignorar. Porque no venían solo desde el pensamiento, sino desde algo más profundo. Finney intentó continuar con su vida normal. Siguió con su formación, con sus responsabilidades, con sus actividades diarias. Pero esa inquietud lo acompañaba constantemente. Estaba presente mientras trabajaba, mientras pensaba, incluso en los momentos de silencio. Y poco a poco, esa sensación dejó de ser algo ocasional. Se convirtió en una necesidad. La necesidad de entender. La necesidad de encontrar respuestas. La necesidad de saber si aquello que estaba leyendo
realmente tenía un impacto en su vida. Pero había algo que hacía todo más difícil. Porque si lo que estaba descubriendo era cierto, si Dios era real, entonces no se trataba solo de entender algo nuevo. Se trataba de cambiar. Y eso implicaba dejar atrás la seguridad de lo que conocía. Implicaba aceptar que no todo podía controlarse con lógica. Implicaba abrirse a algo que no podía dominar completamente. Para alguien como Finney, eso no era sencillo. Su mente estaba entrenada para analizar, para evaluar, para concluir. Pero ahora se encontraba frente a algo que no encajaba completamente en ese esquema. Y eso generaba una tensión interna. Por un lado, estaba su forma de pensar. Por el otro, lo que comenzaba a sentir. Y esa tensión crecía. Cada día. Cada lectura. Cada momento de reflexión. Hasta que llegó un punto en el que ya no podía ignorarlo. Ya no podía seguir tratando esas preguntas como algo secundario. Algo dentro de él le decía que tenía que enfrentarlo. Que tenía que buscar una respuesta real. No solo intelectual, sino personal. Y fue entonces cuando tomó una decisión. Una decisión sencilla en apariencia, pero profunda en significado. Decidió buscar a Dios. No desde el análisis. No desde la teoría. Sino de manera directa. Y sin saberlo. Ese paso lo llevaría al momento más importante de su vida. Un momento que no solo cambiaría su historia, sino la de miles de personas que, años después, escucharían su voz. A medida que pasaban los días, aquello que había comenzado como una simple curiosidad intelectual en la vida de Charles Finney se transformó en algo mucho más profundo. Ya no era solo una inquietud pasajera ni un interés momentáneo por entender un texto antiguo. Se había convertido en una lucha interna constante, una tensión que no le permitía encontrar tranquilidad. Finney seguía con su rutina diaria, con sus estudios y responsabilidades, pero ya no era el mismo. Había algo dentro de él que no encajaba como antes. Las preguntas que habían surgido mientras leía la Biblia no desaparecían, al contrario, se volvían cada vez más insistentes. No se trataba únicamente de si el texto era coherente o no, sino de lo que implicaba para su propia vida. Porque ahora la pregunta ya no era solo ¿es esto verdadero?, sino ¿qué hago yo con esto si lo es? Y esa segunda pregunta era mucho más difícil de enfrentar. Durante ese tiempo, Finney comenzó a experimentar algo que muchos describen como convicción. No era simplemente sentirse incómodo, ni tampoco una emoción superficial. Era una sensación profunda de que algo en su vida no estaba bien, de que había una distancia entre lo que era y lo que debía ser. Y esa sensación no podía ignorarse con facilidad. Intentó seguir adelante como siempre. Intentó concentrarse en su trabajo, en sus estudios, en sus actividades diarias. Pero la mente ya no respondía igual. Cada momento de silencio se llenaba con esos pensamientos. Cada pausa se convertía en un espacio donde las preguntas regresaban con más fuerza. Y poco a poco, comenzó a darse cuenta de algo que no esperaba admitir. No tenía respuestas. Para alguien acostumbrado a la lógica y al análisis, eso era difícil de aceptar. Había construido su vida sobre la idea de que todo podía entenderse, de que cada problema tenía una solución clara, de que cada argumento podía resolverse con suficiente razonamiento. Pero ahora estaba frente a algo distinto. Había algo que no podía resolver solo con su mente. Y eso lo llevó a un punto crítico. Finney entendió que ya no podía mantenerse en una posición neutral. No podía seguir observando desde afuera, como si todo fuera un simple objeto de estudio. Había llegado el momento de tomar una postura. O todo aquello que estaba leyendo era real. O no lo era. Y si era real, entonces no podía seguir viviendo de la misma manera. Esa conclusión lo confrontó profundamente. Porque aceptar esa posibilidad implicaba cambiar. Implicaba reconocer que necesitaba algo más. Implicaba admitir que no tenía el control absoluto de todo.
Durante varios días, esta lucha se intensificó. No era algo que pudiera resolver en unas horas. Era un proceso interno que avanzaba lentamente, pero con firmeza. Cada vez le resultaba más difícil ignorarlo. Cada vez era más evidente que tenía que hacer algo al respecto. Hasta que llegó un momento decisivo. Finney tomó una decisión. Decidió buscar a Dios de manera directa. No desde los libros. No desde el análisis. Sino de una forma personal. Decidió orar. Pero había un detalle importante. Él no sabía realmente cómo hacerlo. No tenía experiencia en la oración. No tenía una práctica espiritual constante. No sabía qué palabras usar ni cómo dirigirse a Dios. Y aún así, decidió intentarlo. Porque en ese punto, la necesidad de encontrar una respuesta era más fuerte que cualquier inseguridad. Así que un día, tomó una decisión concreta. Se levantó. Y se dirigió hacia un lugar donde pudiera estar completamente solo. Un bosque cercano. Un lugar en silencio. Sin distracciones. Sin interrupciones. Mientras caminaba hacia ese lugar, su mente seguía activa. Había dudas, preguntas, incluso cierta resistencia. Parte de él quería encontrar respuestas, pero otra parte aún dudaba de lo que estaba haciendo. Era un momento de tensión. Un momento donde todo podía tomar un rumbo u otro. Cuando llegó al bosque, se encontró rodeado de silencio. No había ruido, no había distracciones, no había nada que lo sacara de ese momento. Solo estaba él y sus pensamientos. Y en ese instante, comprendió algo. Ya no podía retroceder. Había llegado hasta ahí con un propósito. Y tenía que enfrentarlo. Finney se detuvo. Respiró profundamente. Y por primera vez en su vida, decidió hablar con Dios de manera sincera. No con palabras preparadas. No con frases aprendidas. Sino con honestidad. Comenzó a expresar lo que sentía, lo que pensaba, lo que le inquietaba. No era una oración perfecta, ni estructurada, ni teológicamente correcta. Era simplemente el desahogo de alguien que estaba buscando una respuesta real. Y en medio de ese momento, algo comenzó a cambiar. No de forma inmediata, ni de manera espectacular al principio, pero sí lo suficiente como para que él lo notara. Había una sensación diferente. Algo que no venía de su mente. Algo que no podía explicar con lógica. Y esa sensación comenzó a crecer. Lo que estaba ocurriendo en ese bosque no era solo un momento emocional. Era el inicio de algo mucho más profundo. Era el comienzo de una transformación que no solo cambiaría su manera de pensar, sino toda su vida. Porque ese día, en medio de ese lugar aparentemente simple, Finney no solo tomó una decisión. Se abrió a algo que nunca antes había experimentado. Y lo que estaba a punto de suceder superaría cualquier cosa que hubiera imaginado. Cuando Charles Finney salió del bosque ese día, no llevaba nada visible en las manos. No tenía un plan claro, ni una estrategia definida, ni siquiera una idea completa de lo que iba a hacer a continuación. Pero había algo evidente, ya no era la misma persona que había entrado. El cambio no fue gradual. No fue algo que tomó semanas en manifestarse. Fue inmediato. Algo dentro de él se había reorganizado por completo. Las prioridades que antes guiaban su vida empezaron a perder fuerza y otras, completamente nuevas, comenzaron a tomar su lugar. Aquello que antes le parecía importante, su carrera, su desarrollo profesional, su enfoque en el derecho, ya no tenía el mismo peso. No es que dejara de ser relevante de un momento a otro, pero sí dejó de ser lo central. Había encontrado algo que lo superaba. Y eso cambió su dirección. En los días siguientes, este cambio comenzó a hacerse visible en su comportamiento. Finney no podía guardar lo que había experimentado. No se trataba de una emoción pasajera que pudiera simplemente ignorar y continuar con su rutina. Era algo que necesitaba ser expresado.
comenzó a hablar. Primero con personas cercanas. Compañeros. Conocidos. Personas con las que antes discutía temas legales. Pero ahora, la conversación había cambiado. Ya no hablaba de leyes. Hablaba de lo que había vivido. Y lo hacía con una seguridad que sorprendía a quienes lo escuchaban. Porque no era el mismo tono analítico que antes usaba. No era un argumento más. Era algo personal. Directo. Real. Y eso tenía un efecto inmediato. Las personas no reaccionaban de la misma manera que en conversaciones normales. Había algo en la forma en que Finney hablaba que generaba una respuesta distinta. Algunos se quedaban en silencio. Otros comenzaban a reflexionar. Algunos incluso se sentían confrontados. Y esto empezó a repetirse. Una y otra vez. Sin que él lo planeara. Sin que tuviera experiencia predicando. Sin haber estudiado teología formal. Simplemente hablaba. Y lo que decía tenía impacto. Fue en ese momento cuando comenzó a hacerse evidente algo que marcaría su vida. Tenía un llamado. No en el sentido abstracto o simbólico. Sino algo concreto. Algo que se manifestaba en lo que estaba ocurriendo a su alrededor. La pregunta ya no era si debía hacer algo. La pregunta era qué debía hacer exactamente con eso. Durante ese proceso, Finney tomó una decisión importante. Decidió dejar el derecho. No porque despreciara esa profesión, sino porque entendió que su vida había tomado otra dirección. No podía seguir invirtiendo su tiempo en algo que ya no estaba alineado con lo que había descubierto. Este paso no fue sencillo. Implicaba renunciar a estabilidad. A una carrera que había construido. A un camino claro. Pero para él, la decisión ya estaba tomada internamente. Lo que había experimentado era demasiado real como para ignorarlo. Y a partir de ese momento, comenzó a prepararse para algo nuevo. No tenía todas las respuestas. No tenía una estructura definida. Pero tenía disposición. Tenía convicción. Y eso fue suficiente para comenzar. Poco después, empezó a involucrarse más activamente en reuniones religiosas. No como espectador, sino como participante. Y eventualmente, comenzó a hablar en esos espacios. Al principio, su estilo llamó la atención. No era tradicional. No seguía los formatos comunes. No utilizaba un lenguaje complicado ni términos teológicos difíciles de entender. Hablaba como hablaba siempre. Claro. Directo. Sin rodeos. Y eso, lejos de ser una desventaja, se convirtió en una de sus mayores fortalezas. Las personas entendían lo que decía. Se identificaban. Sentían que no estaban escuchando a alguien distante, sino a alguien real. Y la respuesta fue inmediata. En diferentes lugares donde hablaba, comenzaron a suceder cosas que no eran comunes. Las personas no solo escuchaban por cortesía o costumbre. Reaccionaban. Se detenían a pensar. Tomaban decisiones. Algunos cambiaban su forma de vivir. Otros comenzaban a buscar a Dios por sí mismos. Y esto empezó a crecer. Lo que había comenzado como conversaciones personales se convirtió en reuniones más grandes. Y esas reuniones empezaron a atraer a más personas. No porque Finney tuviera una estrategia de crecimiento, sino porque lo que estaba ocurriendo era genuino. Había algo en su mensaje que conectaba. Y esa conexión se expandía. Con el tiempo, este movimiento comenzó a tomar forma. Finney empezó a viajar, a ser invitado a distintos lugares, a participar en encuentros donde cada vez más personas asistían. Y en cada uno de esos espacios ocurría lo mismo. No era un evento más. No era una charla más. Había impacto. Había respuesta. Había transformación. Y esto llamó la atención. Porque no era lo común en ese tiempo.
Muchos predicadores seguían estructuras rígidas, discursos formales, métodos tradicionales. Finney, en cambio, hablaba como alguien que había vivido lo que estaba diciendo. Y eso hacía toda la diferencia. Sin darse cuenta completamente al inicio, se convirtió en una figura central de un movimiento que estaba comenzando a extenderse. Un movimiento que no se limitaba a una ciudad, ni a un grupo específico, sino que empezaba a influir en toda una región. Lo que había comenzado en un bosque, ahora estaba alcanzando a muchas personas. Y esto apenas era el inicio. Porque lo que vendría después sería aún mayor. Lo que comenzó como un cambio personal en la vida de Charles Finney no tardó en convertirse en algo mucho más grande. A medida que continuaba predicando en diferentes lugares, lo que ocurría a su alrededor empezó a llamar la atención de forma cada vez más evidente. No se trataba simplemente de reuniones religiosas habituales ni de mensajes que la gente escuchaba y olvidaba. Había una respuesta constante, profunda y, en muchos casos, inmediata. Las personas no solo asistían a escuchar, reaccionaban. Algunos llegaban por curiosidad, otros por invitación, pero muchos terminaban enfrentándose a decisiones personales que no podían postergar. Había un nivel de impacto que no era común en ese tiempo, y eso comenzó a atraer a más gente. Lo que inicialmente eran reuniones relativamente pequeñas empezó a transformarse en encuentros más grandes, y esos encuentros, a su vez, en verdaderos movimientos que afectaban ciudades enteras. Finney no tenía una estrategia moderna de crecimiento ni un sistema organizado como los que hoy conocemos. Sin embargo, había algo en la manera en que comunicaba su mensaje que conectaba de forma directa con las personas. Su estilo era claro, sin adornos innecesarios, y sobre todo, profundamente práctico. No hablaba solo de ideas abstractas, sino de decisiones concretas. No se limitaba a explicar conceptos, sino que confrontaba a quienes lo escuchaban con una pregunta implícita: ¿qué vas a hacer con esto? Ese enfoque generaba un ambiente distinto en cada lugar donde predicaba. No era una reunión más dentro de la rutina religiosa de la época. Era un momento donde la gente sentía que tenía que responder, que no podía permanecer indiferente. Y esa sensación se multiplicaba. Las historias de lo que estaba ocurriendo comenzaban a circular de una ciudad a otra, atrayendo a más personas que querían ver por sí mismas lo que estaba pasando. Uno de los elementos que marcó una diferencia importante en su ministerio fue la manera en que organizaba sus reuniones. Finney introdujo prácticas que, para su tiempo, eran completamente innovadoras. Una de las más conocidas fue el llamado asiento de los ansiosos, un espacio donde las personas que sentían una convicción especial podían pasar al frente como una forma visible de responder al mensaje. Este simple acto rompía con la pasividad habitual y hacía que la experiencia fuera más directa, más personal. Esto generó críticas. Algunos líderes religiosos consideraban que sus métodos eran demasiado emocionales o poco tradicionales. Pensaban que estaba rompiendo con estructuras que debían mantenerse. Pero al mismo tiempo, los resultados eran difíciles de ignorar. Las personas estaban cambiando. Había transformaciones reales en la vida de quienes asistían a esas reuniones. En ciudades como Rochester, Nueva York, los efectos de sus predicaciones fueron particularmente notorios. No se trataba solo de un aumento en la asistencia a reuniones religiosas. Había cambios visibles en la sociedad. Negocios que modificaban sus prácticas, personas que abandonaban hábitos destructivos, comunidades que comenzaban a reorganizarse en torno a valores diferentes. Lo que estaba ocurriendo ya no podía considerarse algo aislado. Era un movimiento. Y ese movimiento comenzó a formar parte de lo que más adelante sería conocido como uno de los grandes avivamientos en la historia de Estados Unidos. A medida que su influencia crecía, también lo hacía la responsabilidad sobre sus hombros. Finney no solo estaba predicando a grupos pequeños, estaba hablando ante multitudes cada vez mayores. Y con eso venían nuevos desafíos.
mantener la claridad del mensaje, evitar desviarse, responder a las críticas y al mismo tiempo seguir siendo fiel a lo que había experimentado desde el principio. Uno de los aspectos más interesantes de su ministerio es que, a pesar del crecimiento, nunca adoptó una postura distante o inaccesible. No se convirtió en una figura inalcanzable. Mantenía un estilo cercano, directo, como alguien que estaba hablando de algo que conocía personalmente. Y esa autenticidad fue clave para que su impacto se mantuviera. No dependía de una imagen. Dependía de la coherencia. Las personas podían percibir que lo que decía no era simplemente un discurso aprendido, sino algo que formaba parte de su vida. Y eso generaba confianza. Sin embargo, el crecimiento también trajo oposición más fuerte. No todos estaban de acuerdo con sus métodos ni con la forma en que desafiaba ciertas tradiciones. Algunos lo acusaban de manipular emociones. Otros cuestionaban la rapidez con la que las personas respondían a sus mensajes. Había debates, críticas y resistencia. Pero incluso en medio de esa oposición, el movimiento continuaba. Porque más allá de las opiniones, había resultados que no podían negarse. Personas que antes no tenían interés en la fe comenzaban a buscar a Dios. Individuos que llevaban años en prácticas destructivas cambiaban su rumbo. Familias completas eran impactadas. Y todo esto se multiplicaba. Finney comenzó a viajar con mayor frecuencia, participando en campañas más organizadas, donde el número de asistentes seguía creciendo. Cada ciudad representaba una nueva oportunidad, pero también un nuevo desafío. No era lo mismo hablar a unas cuantas personas que a cientos o miles. Sin embargo, su enfoque no cambió. Seguía siendo directo. Seguía siendo claro. Seguía confrontando con la misma pregunta esencial: ¿qué vas a hacer con esto que estás escuchando? Ese enfoque se convirtió en una de las marcas más distintivas de su ministerio. Y fue precisamente eso lo que hizo que su impacto no fuera superficial. No se trataba de eventos momentáneos. Se trataba de decisiones. Decisiones que las personas tomaban y que afectaban su vida a largo plazo. Con el tiempo, su nombre comenzó a ser reconocido en diferentes regiones. Ya no era solo un predicador local. Se había convertido en una figura clave dentro de un movimiento más amplio que estaba transformando la vida espiritual de muchas personas. Pero a pesar de todo ese crecimiento, algo se mantenía constante. El origen de todo. Ese momento en el bosque. Porque todo lo que estaba ocurriendo, toda la influencia, todo el impacto, tenía su raíz en una experiencia personal, real, directa. Y eso era lo que le daba fuerza a todo lo demás. A medida que la influencia de Charles Finney crecía, también lo hacía la atención que recibía, y no toda era positiva. Lo que para muchos representaba un despertar espiritual auténtico, para otros era motivo de preocupación. Sus métodos, su estilo directo y la forma en que desafiaba estructuras tradicionales comenzaron a generar críticas cada vez más fuertes. No era un predicador convencional, y eso se notaba desde el primer momento. Mientras otros seguían esquemas más formales, discursos cuidadosamente estructurados y una distancia clara entre el púlpito y la audiencia, Finney rompía con ese modelo. Hablaba de manera directa, miraba a las personas como si estuviera conversando con ellas individualmente y, sobre todo, esperaba una respuesta. Ese último punto incomodaba a muchos. Porque no dejaba espacio para la neutralidad. Quienes lo escuchaban no podían simplemente asentir y continuar con su vida como si nada hubiera pasado. Su mensaje exigía una decisión, y esa presión no era bien recibida por todos, especialmente por algunos líderes religiosos de la época que consideraban que el proceso debía ser más gradual y menos confrontativo. Uno de los aspectos más criticados fue precisamente el uso del llamado asiento de los ansiosos. Para Finney, este espacio era una forma práctica de ayudar a las personas a responder al mensaje, de hacer visible una decisión interna. Pero para sus críticos, esto era visto como una técnica que podía inducir respuestas emocionales en lugar de conversiones genuinas.
Las discusiones no tardaron en surgir. Algunos lo acusaban de manipular emociones. Otros decían que estaba simplificando demasiado el proceso espiritual. Había quienes incluso afirmaban que sus métodos eran peligrosos. Sin embargo, Finney no ignoraba estas críticas, pero tampoco permitía que lo detuvieran. Su enfoque no cambiaba porque su convicción no dependía de la aprobación de otros. Él hablaba desde lo que había experimentado, y eso le daba una seguridad difícil de cuestionar. Además, los resultados seguían siendo evidentes. En cada ciudad donde predicaba, había testimonios de vidas transformadas. Personas que habían cambiado su manera de vivir, comunidades que comenzaban a reorganizarse, ambientes que se veían impactados de forma tangible. Esto hacía que, aunque hubiera oposición, también hubiera una creciente cantidad de personas que defendían su trabajo. La tensión entre apoyo y crítica se convirtió en una constante. Pero lejos de debilitar su influencia, en muchos casos la fortalecía. Porque las controversias atraían más atención. Y esa atención llevaba a más personas a escuchar por sí mismas lo que estaba ocurriendo. Con el tiempo, Finney comenzó a consolidar su papel no solo como predicador itinerante, sino también como formador. Entendió que el impacto de su ministerio no podía depender únicamente de su presencia en diferentes lugares. Era necesario preparar a otros, enseñar, establecer bases que permitieran que el movimiento continuara. Fue en este contexto donde su relación con el ámbito educativo tomó más relevancia. Finney se involucró con el Oberlin College, una institución que no solo se enfocaba en la educación académica, sino también en la formación espiritual y moral. Allí, su influencia se extendió de una manera distinta. Ya no se trataba solo de predicar ante multitudes, sino de formar a personas que, a su vez, impactarían a otros. Este paso fue clave. Porque permitió que su legado no se limitara a un periodo específico, sino que se proyectara hacia el futuro. En Oberlin, Finney no solo enseñaba contenido, sino que transmitía una forma de entender la fe como algo activo, práctico y transformador. Insistía en la responsabilidad personal, en la importancia de vivir de acuerdo con lo que se creía, y en la necesidad de que la fe tuviera un impacto real en la sociedad. Y ese enfoque también se reflejó en su postura frente a temas sociales. Finney no se limitó a predicar dentro de iglesias. También tomó posiciones claras en asuntos relevantes de su tiempo, como la abolición de la esclavitud. Para él, la fe no podía separarse de la vida diaria ni de la justicia social. Esta postura le generó aún más críticas, pero también consolidó su influencia en sectores que buscaban cambios reales en la sociedad. A lo largo de los años, su ministerio pasó por diferentes etapas, pero siempre mantuvo una característica constante, la intención de provocar una respuesta real. No buscaba simplemente informar o entretener, sino generar un cambio. Y eso, aunque incómodo para algunos, era precisamente lo que hacía que su mensaje permaneciera. Incluso en medio de las críticas, de los debates y de las diferencias, su impacto continuó expandiéndose. Personas que inicialmente lo cuestionaban terminaban reconociendo que algo estaba ocurriendo. No siempre estaban de acuerdo con sus métodos, pero no podían negar los resultados. Y así, con el paso del tiempo, Finney se convirtió en una de las figuras más influyentes de su generación. No porque evitara la controversia, sino porque no permitió que la controversia lo detuviera. Su historia no es la de alguien que siguió un camino fácil o libre de oposición. Es la de alguien que, después de una experiencia personal profunda, decidió actuar en consecuencia, aun cuando eso implicara enfrentar críticas, incomodidades y desafíos constantes. Y precisamente por eso, su legado no se apagó. Porque no estaba basado en la aprobación de otros. Estaba basado en una convicción. Con el paso de los años, el nombre de Charles Finney dejó de ser solo el de un predicador influyente para convertirse en una referencia dentro de la historia espiritual de su tiempo. Lo que comenzó como una experiencia personal en un bosque terminó impactando ciudades enteras, formando líderes y dejando una huella que continuaría mucho después de su muerte.
Pero lo más interesante de su historia no es únicamente lo que logró, sino cómo lo logró. Finney no partió con una formación religiosa tradicional ni con un camino claramente definido dentro del ministerio. No fue alguien que creciera preparándose para predicar desde joven ni alguien que siguiera una estructura establecida paso a paso. Su historia comenzó con preguntas, con dudas, con una búsqueda que no estaba completamente clara, y con una decisión que cambió todo el rumbo de su vida. A lo largo de su ministerio, mantuvo algo que fue clave para su impacto: coherencia. Lo que decía estaba directamente conectado con lo que había vivido. No hablaba desde la teoría, sino desde la experiencia. Y eso hacía que su mensaje tuviera un peso distinto. Las personas no solo escuchaban palabras, percibían convicción. Esa coherencia también se reflejaba en su forma de actuar. No evitó temas difíciles, no se mantuvo en una posición cómoda ni se limitó a repetir lo que otros ya estaban diciendo. Tomó posturas, enfrentó críticas y continuó avanzando incluso cuando no todos estaban de acuerdo con él. Y ese tipo de consistencia es lo que convierte una influencia momentánea en un legado duradero. Con el tiempo, su trabajo en lugares como Oberlin permitió que su influencia se extendiera más allá de sus propias predicaciones. Formó personas, estableció principios y contribuyó a que el movimiento del que formó parte no dependiera únicamente de su presencia. Esto es importante, porque muchos liderazgos se diluyen cuando la persona ya no está. En su caso, el impacto continuó. Finney falleció en 1875, pero su historia no terminó ahí. Sus enseñanzas, sus métodos y su enfoque siguieron influyendo en generaciones posteriores. Muchas de las prácticas que hoy son comunes en contextos religiosos, en su momento fueron innovaciones que él ayudó a introducir. Su manera de comunicar, su énfasis en la decisión personal y su enfoque práctico dejaron una marca clara. Sin embargo, más allá de los datos históricos, hay algo que sigue siendo relevante en su historia. Y es la pregunta que su vida deja abierta. Porque al final, lo que transformó a Finney no fue una estrategia, ni una posición, ni una oportunidad externa. Fue un momento personal, una decisión que tomó cuando nadie más estaba mirando, en un lugar donde no había presión social ni expectativa externa. Ese momento en el bosque no fue público. No fue planeado. No fue parte de un evento. Fue una decisión individual. Y a partir de ahí, todo cambió. Eso lleva a una reflexión que sigue siendo válida hoy. ¿Cuántas veces una vida puede cambiar a partir de un momento así? No necesariamente en un bosque, ni en las mismas circunstancias, pero sí en ese punto donde una persona decide dejar de analizar todo desde afuera y enfrentar lo que ocurre dentro. La historia de Finney no es solo la de un predicador que tuvo éxito. Es la de alguien que respondió a una inquietud, que tomó una decisión y que actuó en consecuencia. Y esa es una diferencia importante. Porque muchas personas experimentan momentos de reflexión, momentos de duda, incluso momentos de claridad. Pero no todos toman una decisión a partir de eso. No todos cambian su dirección. No todos actúan. Finney sí lo hizo. Y ese paso marcó todo lo que vino después. Su legado no está únicamente en los números, en las multitudes o en los lugares donde predicó. Está en el impacto real que tuvo en la vida de las personas y en la forma en que desafió a otros a tomar decisiones por sí mismos. Hoy, su historia sigue siendo contada no solo por lo que hizo, sino por lo que representa. Representa la posibilidad de cambio. Representa el poder de una decisión. Representa la idea de que una experiencia personal puede tener consecuencias que van mucho más allá de lo inmediato. Y eso la hace relevante. Porque no se queda en el pasado. Se conecta con el presente. Al final, más allá de todo lo que se pueda analizar o estudiar sobre su vida, hay una idea que permanece. No se trata solo de conocer su historia. Se trata de lo que cada persona hace con ella. Porque así como él llegó a un punto donde tuvo que decidir, cada quien, en distintos momentos, enfrenta situaciones donde también tiene que elegir. Elegir si sigue igual.
o si da un paso diferente. Y esa decisión, aunque muchas veces parece pequeña, puede tener un impacto que no se ve de inmediato. La historia de Charles Finney es un recordatorio de eso. De que los cambios más grandes no siempre comienzan con algo visible. A veces comienzan en silencio. En lo personal. En lo interno. Y desde ahí, pueden crecer hasta transformar mucho más de lo que uno imagina.